Okko carana padai anu di. Lo bawana fale mebbu puisi. Dengan kata yang tak sempat diucapkan, kayu kepada api yang menjadikannya abu. Aga moki ja, engka tugas ga? Biasa gaga. Makalaleng na anak ya. Aga mupegau Nafi? Mabbaca bo sambil ma HP. Leli. Eh, sombong pa Leli. Itu senang lagi. Iya, Kak. Eh, aro Leli. Kejokka kero. Mai. He Leli, ugoraiko na de mugiling-giling. Mama, iyo ga? De wengkalingai. Kifale jolo tudang-tudang e. Eh, iya. Awwe, engka sikku e. Gase. Halo? Iya, Mak. Oh, iya, tajana, Mak. Eh, yolo ka bele, matteleponi makku. Oh, iya. Hikmah, lesu toni tu. Iya, fale, tolesna. Eh, di mana kok ini? Gellang riwata majjekko, anre-anrena menre bali ulu bale. Yang artinya, kuningan atau logam diangkat melengkung, makanannya orang Mandar, lawan kepala ikan. Yang artinya, kuningan atau logam yang